Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz, gimana kabar, Ustaz? Sehat, Ustaz? Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Lagi ngapain, Ustaz? Ya, saya mah biasa. Kalau lagi ini santai, sambil nikmatin keindahan alam ciptaan Allah. Tumben ini ada angin apa nih ya? Enggak. Kalau saya ngeliat Pak Ustaz, perasaan saya adem banget. Hidupnya tenang. Urusan dunianya beres. Urusan akhiratnya beres. Alhamdulillah, insya Allah. Amin. Kalau saya nih, Ustaz, kontrakan belum bayar, beras kagak punya di rumah. Mana, Ustaz, ya? Makanya saya kemari ya juga nanya-nanya sama teman-teman saya. Saya pikir ada nggak seorang ustadz apa kiai begitu ya yang kira-kira omongannya manjur. Saya hasil dari teman-teman saya disuruh ke sini. Gitu, Ustaz. Gimana ya? Saya mah dipanggil kiai juga jauh. Dipanggil ustadz juga belum pantas. Apalagi manjur. Bang, saya mah bukan jamu. Emang kalau Ustadz yang model begini nih yang saya demen, rendah hati, merendah aja walaupun ilmunya juga tinggi. Itu yang saya demen tuh. Makanya bener teman-teman saya ngomong, katanya ke rumah Kiai Semprul aja. Kalau Semprul mah omongannya manjur, pasti terbukti. Nah, jadi begini, Ustadz, saya kembali kepada intinya. Ya, apa tuh? Sebagaimana tadi saya katakan bahwa Ustadz mah hidupnya udah enak dah, dunianya dapat, akhiratnya insya Allah dapat. Nah, kalau saya ini, Ustadz, urusan dunia saya ini lagi morat marit. Ya, maksudnya gimana ini? Ya, saya kontrakan belum bayar, Iya. listrik belum bayar, di rumah nggak punya beras. Jadi kalau bisa saya minta apa kan, nomor dah, minta nomor gitu, biar saya pasangin kena gitu, bangsa 3, 4, 5, 4 nomor dah, Ustaz. Ada juga orang kemari nih belajar ngaji, nanya agama, itu enggak yang udah-udah begitu. Nah, ini lu datang-datang kemari minta nomor togel buat masang togel, gua gampar juga nih. Gua gampar nih. 1, 2, 3, 4, 5. Kode alam. Kode alam ini 5 huruf. 1, 2, 3, 4, 5, 0, 5 atau 5 0 nih. Makasih, makasih, Kiai, makasih. Makasih. Aduh, makasih. Aduh, assalamualaikum. Bodoh aing berapa hidayah lu. Assalamualaikum. Ada-ada aja ya. Assalamualaikum. Salam. Sad, wah. Sad, aduh, Sad. Terima kasih Apa lagi banyak, girang terima kasih, banget? Sad. Apa lagi girang banget? Ya, hadiahnya buat Ustaz belakangan dah. Saya belum sempat ke pasar, baru habis ngambil duit ini. Maksud apaan? Ya, kemarin waktu saya kedatang ke rumah Ustaz kan Ustaz begini. Iya, terus terus. Nomor terus saya hitung tuh kode alam 05 apa 50. Saya balik 005 550, dapat Ustaz 4 angka, Ustaz. Ya wah, Ustaz, aduh, Ustaz. Ntar habis dari sini saya belanja dah buat Ustaz dah. Astagfirullahaladzim. Kenapa, Ustaz? Astagfirullahaladzim. Tong. Allah. Ngapa jadi begitu? Gua kagak ngajarin togel. Ya emang begitu kan Ustaz yang ngasih kemarin begini. Gua kagak ngajarin begitu, Bay. Lah, kemarin kan Ustaz begini. Tuh. Terus saya hitung, wah, kode alam nih. Hah, bener manjur 05 apa 50 dalam hati saya. Saya cek di rumah malam. Pagi saya pasangin, keluar Ustaz ngena saya. Terus mudah-mudahan gue doain lo, kan Ustaz ngomong gitu ya. Iya. Mudah-mudahan lo gue doain dapat hidayah. Nah, ini saya dapat hadiah. Alhamdulillah, Ustaz. Ya. Iya. Pokoknya Ustaz mau apa? Kulkas udah punya kulkas ya? Nggak usah, nggak usah. Emang apa Nggak Ustaz? usah dah. Ah, jangan begitu Ustaz. Nggak usah, nggak usah. Jangan gitu. Nggak usah, Bay. Udah gini aja dah sekarang. Kan yang gue maksud ya, lu belajar di sini bukannya masang togel. Masang togel hasilnya buat apaan aja nggak bakalan berkah. Saya buat bayar kontrakan, Ustaz. Berkah. Mau buat apa lagi? Kan begini Ustaz, kalau saya belajar ngaji, belajar sembahyang, saya kagak bisa belajar bayar kontrakan. Lah, buktinya nih gua. Kan lu lihat. Iya. Tenang hati kita. Sholat, kita sembahyang. Kalau kita dekat sama Allah, Allah dekat sama kita. Lah, itu Oh, kan bisa. Jauh. Iya. Ustaz. Ini tinggal tinggalin aja gitu mah dah. Ya, di sini saya tinggalin dah, Ustaz. Saya beresin urusan saya dulu dah. Lah, iya, lu kadongan ini mah Iya, dah. kadang-kadang. Ntar, Ustaz mau pesen apa? Nggak usah. Emang apa sih, Ustaz? Saya jadi malu. Iya. Itu pertama duit haram, kedua kagak berkah. Oh, begitu? Iya. Nah. Ya udah, saya dah. Ah, saya balik dulu. Makasih, Ustaz, ya. Ya. Assalamualaikum. Ya.